Lejruḥ-iw terɛa, ul-iw terra-d ṣṣut. Asirem i ssitreɣ yettwarkeḍ, seg asmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Ggriɣ-d deg Rebbi tlufa, di ddunit-agi m leɣrur. Am win meṛqen iselyan, anida yerriɣ d ugur. A Rebbi ɛzizen ayen akka, tiɣri-w tedda d uẓerẓur. Aql-am yesɣi gar isufa, gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Ur ǧǧin imezwura ɣef ddunit-agi m lehmum. Yak si zik akka i telḥa, tewwir am teḥbult n uɣrum. Tarbegt ɣezzif tasa, anef ad yesserwet umcum, ad ifares kan taḍsa, skud mazal tagnit tdum, skud mazal tagnit tdum. Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, deg wul-iw terra-d ṣṣut. Asirem i ssitreɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. D acu akka? Susem. D acu yellan? Anwa wagi i yellan yettmeslayen? Anwa wagi? Tinna d tameṭṭut-nni-inu tamezwarut. Ma d argaz-nni, d lǧar, d abugaṭu. Ma d taqcict ɣef wacu ttmeslayen, ṭṭef iman-ik. D yelli. Amek? D yelli-k i iwali deg uvoyu? D yelli, ih. U yerna ilaq ad d-afeɣ waki. Wa ad ggaleɣ deg-s, ad s-ittix. Tura telliḍ ad yi-d-theddreḍ fell-as. Ɣef wayen i k-texdem, wayen i k-tga, wayen i k-d-tenna. Tura ad tt-waliɣ yewwi-k nnif. D acu ara k-iniɣ? Ayen i texdem d yelli. D tasa. Nekk tesɛiḍ lḥeqq. Ur tesɛiḍ ara f acu kecm lḥebs. Taneggarut i t-ṭṭfen f la drogue. Lameɛna yesɛa zzher. Mačči ɣur-s i tt-ufan, ar umeddakel-is. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Kahina a yelli. Tufiḍ ulac baba-m akked yemma-m. I tettbeddayeḍ akked iceffaren akked idrugiyen. Nniɣ-am, ur ttɛanad ara. Mazal-itt meẓẓilet. Cu, ma yella wacu teḥwaǧeḍ, aql-i dagi, ur ttxemmim ara. Kečč yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi txebbreḍ a maître. Ad kem-iḥrez Rebbi. Ǧǧiɣ-am lehna, ih. Ruḥ di laman a maître, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tessufɣeḍ tafriwin akka, hina meqqrit iḍarren-im, yah. Nekk yid-m ar tameddit. Meɛna, ixḍa-k ccɣel. Awi-yi-d isem-is, awi-yi-d anda yezdeɣ, wa twaliḍ d acu ara xedmeɣ. Tanemmirt-ik. Annect-agi yeshel. Kaza n lavuka-agi, d netta i t-yessnen. Dɣa d ayen igerrzen. Ihi nekk ad ɛeddiɣ ad ruḥeɣ. Ar taswiɛt. Ula nekk ad ɛeddiɣ. Ar taswiɛt. Ɣur-k kan ur k-id-yettwali. Ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ d wayeḍ. A Kamal, sani truḥeḍ? Ad ffɣeɣ. Sani ad teffɣeḍ? Tura tkecmeḍ, tura tawḍeḍ ad teffɣeḍ. Ah, ussan-agi aql-ik testufaḍ-d imelqan, ah? D lecɣal i yeččan aqerruy-iw. U yerna seg wasmi yemmut Mennad, ur ufiɣ ara iman-iw. Wellah ar d tidet, ittuɣaḍ meskin. Tikwal ad as-tiniḍ lmut-agi tferren imdanen n lɛali. Mačči d aferren i tferren. Kul yiwen melmi s-teččur. Akka. Iḥeqqa ttuɣ ur k-d-nniɣ ara. Neɣ tusa-d Ḥuriya yelli-s n ɛemmi, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ɣef wacu? Yella wacu tḍemɛeḍ ihi? Tenna-yak ilaq ad teffɣeḍ si la villa n gma Yani. Ḥwaǧeɣ-tt. I kemm d acu s-tenniḍ? Acu tebɣiḍ ad as-tiniɣ? Nniɣ-as kemmini tesɛiḍ lḥeqq ad twerteḍ ayla n gma-m. Ma d la villa-yagi n Dda Ziri, u taswiɛt-agi mazal-it yedder. Ini-as ad twerteḍ nnger uqerruy-im. Argaz mazal ur yemmut ara. Nutni ad ttazzalen ad werten. Wellah ar ad twehmeḍ amek i teččur ddunit ddehn i lɣaci. Taswiɛt-a, ulac wi izemren ad kem-yessufeɣ, imi d kemm i ibedden ar ɛemmi-m. Susem kan, asmi ad d-uɣaleɣ nekk i yeẓran d acu ad as-iniɣ. Ihi akka ǧǧiɣ-am lehna. Ar taswiɛt. D acu tenniḍ? Ass-a xir n yiḍelli. Et comment? Sxilla. Bien, bah tant mieux. D acu tenniḍ? Alukan nettu ciṭuḥ leqraya-agi, wa nehder ɣef wayen nniḍen. Ɣef wacu nehder? Ussan-agi atan dima ad d-tekkreḍ leqraya, leqraya, leqraya. Azekka ur teqqareḍ ara tameddit. Yelha i wakken ad neffeɣ ensemble. Azekka tameddit kan i sɛiɣ. U yerna yeḥreṣ-iyi-d lbak, ur zmireɣ ara. Aql-in di teswiɛt, ula d dqiqa seḥsabeɣ-as. D tidet, deg wasmi akka i ṭṭfen yemma-m lḥebs, kemm d lxiq akked leḥris. D acu am akken qqaren? Cwiṭ i telwiḥt, cwiṭ i terwiḥt. Je suis désolée, aṭas n temsirin i yi-iruḥen. Kahina, bɣiɣ ad m-d-iniɣ yiwet tɣawsa. Ɛni ur akka wwḍen yiselmaden-nni? Tɛedda temsirt n wass-a. Ha? Tufiḍ-aɣ-d akken kan i nessuli. Wellah ar i-tekkseḍ agur a Sifaks. Xaṭer lliɣ di rebɛa leḥyuḍ. Ar qelqeɣ meskint fell-as ɣef lbak-agi ad tɛeddi. A wellah ɣas ur tqelliq ara. Taqcict elle est très intelligente. Ala tuwint ara t-id-awin. Ncallah. Ay surfemt, nekk ad kkreɣ ad ɛeddiɣ. Anwa ara truḥeḍ? Ass-agi imensi dagi, ah? Nemsefham nekk d yemma. Nezzi. Wellah ma yella wamek. Sɛiɣ ccɣel très urgent. D acu? Je vous promets, azekka ad ččeɣ yid-kent imensi. Akka i d-teqqareḍ. Azekka a Sifaks, ha? Azekka. Aql-ak tenniḍ-d. Ur tqelliqemt ara akk, ar azekka di lehna. Iḍ ameggaz. Tirga lɛali. Iḍ ameggaz a Kahina. Bonne nuit. Zemreɣ ad hedreɣ yid-m? Ɣef wacu nehder? Lɛebd-nni ukud tebded iḍelli tameddit. D anwa-t? Skiddib ara fell-i, ah? D acu-t useqsi-agi a yyi? Seqsaɣ-kem-id, err-iyi-d awal. D acu i ixeddem uqcic-nni? I d-qqareɣ akken akud i yeqqar. Xaṭi, ur yeqqar ara akked-i. D weltma-s i yeqqaren yid-i. D acu i ixeddem lɛebd-agi? Ixeddem akken xeddmen medden merra. Iba teẓriḍ? Teẓriḍ d acu i ixeddem, ur teẓriḍ ara d acu i ixeddem. La drogue i ixeddem uqcic-agi. La drogue a Kahina, si lḥebs ar wayeḍ. D lekdeb, wi k-im-d-yennan tismin kan i yusem fell-as. D lɛebd ameqqran i yi-d-yennan a Kahina, ayɣer ay yasem fell-am neɣ fell-as? Ha? Ay yerna yessen-it mliḥ. Ẓriɣ anwa m-d-yennan. D Maître Axel. D akrah kan i t-yekreh, mačči d ṣṣeḥ. Ad ternuḍ ad tettsuɣuḍ fell-i, ha? Awal aql-i nniɣ-am-t-id, ha? Lukan ad tɛawdeḍ ad tuɣaleḍ ɣer lɛebd-agi a Kahina, ar d ad teččeḍ aqerru. Tura mestufuɣ. Ɣef lkub aẓru leɣrib, ma kkseɣ d aḥbib, kker nekk yid-k ad nḥewwes. Seg udrar wwiɣ-d abrid, bermesyun di lǧib, yemma-k ad rzuɣ ɣur-s. Yezzi-d useggas ajdid, ad tt-ɣefreɣ d lɛid gar lɛid. Allô. Azul. Aniwa? Suref-iyi, ur ssineɣ ara numéro-agi. Ah, Sirta, azul fell-am. Amek i tettiliḍ? Ça va, ça va, alḥemdulillah. I tura, anda telliḍ? D'accord, ula d nekk ur bɛideɣ ara. I tura nruḥ ɣer ɣur-m. Ay, aql-iyi, ṣaḥa. Tanemmirt-im a Sirta. Ɣef lkub aẓru leɣrib, ma kkseɣ d aḥbib, kker nekk yid-k ad nḥewwes. Seg udrar wwiɣ-d abrid, bermesyun di lǧib, yemma-k ad rzuɣ ɣur-s. Yezzi-d useggas ajdid. Acimi tewwiḍ i terǧu? Acu tebɣiḍ ɣur-i? Acu bɣiɣ? Kan ad twaliɣ, kemm i yebɣan yiwen ubqa lɛali. Ayɣer ur iyi-d-tenniḍ ara tidet? Tidet? Acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Sefhem-d iman-im. Tidet d akken ṭṭfen-k s la drogue, u tkecmeḍ ɣer lḥebs. Amek? Anwa i m-d-yennan ayagi? Win i d-yennan yessen-ik. Ayagi, ad nehder fell-as après, mačči tura. U lḥebs d ṣṣeḥ. Kecmeɣ ɣer lḥebs tlata wagguren kan. Ṭṭfen-iyi di lbaṭel. Amek akka di lbaṭel? Yella wi ikecmen ɣer lḥebs di lbaṭel? Ya, ulac, ah. Yiwet di yemma. Mačči ṭṭfen-tt, nettat ulac d acu texdem. Asan ini-d. D tidet. Wagi m-d-nnan ssneɣ-t. Nni-as am-d-ini ma ṭṭfen ar yiwen la drogue, acḥal ara s-ḥekmen? Ma 3 wagguren neɣ ugar. Ɣef acu k-ṭṭfen ihi, ini-d san? Tura kemm ur tfehmeḍ ara, yax. Wagi d ameddakel-iw. D ameddakel-iw. Ǧǧan-iyi si xedma. Refden-iyi. Asmi d-tban tidet, serrḥen-iyi-d. Tura d nekk ara kem-yesteqsin. Anwa m-d-iḥkan akk annect-agi fell-i? D yiwen n lǧar-iw. D lavuka. Iwala-yaɣ-id akkenni, dɣa yeɛqel-ik. Ccmata. Dɣa mi yeḥḍer ass n ccṛeɛ, acu ur m-d-yenni ara ɣef acu i yi-ṭṭfen? Acḥal i yi-ḥekmen? Acu ṭṭfen ɣur-i? Ha? Mačči nekk iwumi yenna, yenna-yas i yemma. A tinnat, ini-as i yemma-m, mačči ara as-ṣefren tameẓẓuɣt ad tamen, tfehmeḍ neɣ ala? Nekkini d argaz, mačči d agrud, tfehmeḍ? Ur s-qqareɣ, ur yi-d-qqar. Teẓriḍ, tamuɣli n umeqqran d umecṭuḥ mačči d yiwet. Ẓer tura, i wakken yeɛni nekkes akk ccwal-agi, tamuɣli n lɣaci fell-aneɣ, yaxi. La fin du mois-agi tceggeɛ yemma ad tehḍer deg yiwen, d aya. Ulac am akken. Aqcic-nni yettru, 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 yeggumma ad yessusem. Dɣa tenṭeq ar ɣur-s temɣart-nni. Tenna-yas: "Teẓriḍ, ad tessusmeḍ neɣ ad k-ḍeggreɣ i wuccen." Uccen-nni, imir mi d-yesla, yeḍmeɛ. Yeḍmeɛ ad s-tḍegger temɣart-nni aqcic ad t-yečč. Imi d tameddit, aqcic-nni yeṭṭes. Dɣa tenṭeq temɣart-nni, tenna-yas: "Ad iḥrez Rebbi mimmi-inu." Tenna-yas: "Lukan ad d-yas ar ɣur-k wuccen, ad s-ṭṭfeɣ aɛekkaz, ad yečč nna uqerruy-is." Uccen-nni ḍemɛen mi d-yesla. Yenna-yas, ziɣ ṭṭaqa lɣaci heddren kan. D kečč akken i tura Dda Ziri. Ṭṭaqa lɣaci heddren kan. Ncallah kan ad s-teɛǧeb la surprise-agi i Nanna Nasima akked Dda Ziri. Ah oui. Ttazzalen iseggasen. Voilà, amzun d iḍelli. Amzun d iḍelli. Atnin, atnin, wwḍen. Atnin, atnin. Amulli ameggaz, amulli ameggaz, amulli ameggaz, amulli ameggaz. يعطيكم الصحة. Teɣzi leɛmer-nwen, ncallah. Ṣudet. Ay acu ferḥeɣ, tanemmirt aṭas, aṭas. Ulac aɣilif a Nanna Nasima, s teɣzi leɛmer. S teɣzi leɛmer. Ay. Servi, servi. Allô? Azul a Tinhinan, amek tettiliḍ a tarwiḥt? Aql-i deg uxxam, anda iliɣ ihi? Ah, ula d kemmini, tikwal yettɛedday fell-am uzaylal. Ɛni lukan d akka i yella ad refdeɣ fell-am? Aql-ikem tessewhameḍ-iyi s yisteqsiyen-agi-inem. Ah, akka, ah. Qqim di lehna tarwiḥt. A Dda Ziri, ad uɣaleɣ ad k-d-ḥkuɣ tamacahut nniḍen. Allô? Azul a Ḥakim. I ccɣel-nni amek? Acu n ccɣel? Ḥsiɣ belli kan i tettuḍ. Af win akken as-icemten udem-is i tinna, fiḥel ma nniɣ-ak-d isem-is. Ih, a lukan ufiɣ ass-a. Akka ihi ttekleɣ fell-ak. Ar taswiɛt. Ǧǧiɣ-ak lehna. Tinhinan! Azul a weltma. Azul a tarwiḥt. Lukan teẓriḍ acḥal i kem-cedhaɣ ur tettamneḍ ara. Ula d nekk cedhaɣ-kem aṭas, aṭas. Iya. Nniɣ-am, i tewwurt-agi i tettaǧǧaḍ telli, i lukan ad ɣ-d-idderbez Kamal? Dayen wellah ar iruḥ leɛqel-iw, ula d tawwurt ujardin ǧǧiɣ-tt telli, atan ula d kemm armi tewwḍeḍ s amnar. Ur d-tenniḍ ara même pas wakka. Qqim, qqim. Tiziri, ur t-yuɣ wara? Susem kan, wellah ar ǧǧiɣ-t-in yeṭṭes. Kan teẓriḍ acḥal i kem-cedhaɣ, ṣaḥḥit imi d-tusiḍ. Ula nekk cedhaɣ-kem a tarwiḥt. Tanemmirt a weltma, tanemmirt. Tanemmirt. Ulac uɣilif a weltma. Teẓriḍ, i tewwura lqaɛa. Uɣeɣ tannumi dagi. Nniɣ-as i ṛṛay-iw ad d-uɣaleɣ. Ansuf yes-m a weltma taɛzizt. Acu kan wellah ar ayen i ferḥeɣ s tuɣalin-inem i sḥassfeɣ. Abrid akk ur tezmireḍ ara ad tiliḍ d akka am zik. Meɛna atan tura tesɛiḍ axxam, atan d ayla-m uqbel ad yili inu. Mačči dagi ay iliɣ. Nniɣ-as ad uɣaleɣ ɣer Wehran. Ma d Fransa ur cukkeɣ ara akk ad uɣaleɣ. D ṛṛay lɛali. Iḥeqqa, seg wasmi d-yuɣal Kamal, ur d-yeḥki ara ɣef terkasin i s-nexdem. Ay axeṣṣar-iw d Kamal. Ruḥ, ruḥ ar texxamt n Dda Ziri ad teffreḍ. Lukan i d-yaf dinna. Anda kem ffreɣ ihi, xawel, wala anda teffreḍ. Xawel, kcem. D anwa? D nekk, d Kamal, lli. Aslama Kamal. Anda akka telliḍ ɛni? Tɛeṭṭleḍ? Lliɣ sɛiɣ ccɣel, i keččini, ayɣer ɛni ɣla ur k-id-itban ma tesṭebṭubeḍ akk akka? Ih, tqellqeɣ fell-am. Ẓriɣ deg uxxam i telliḍ. Yerna ttuɣ-d livret de famille, ilaq ad t-awiɣ. Waqila di texxamt i yella, ad k-t-id-awiɣ. Iyya, iyya, ad tedduḍ. Akka ad leḥqeɣ uqbel ad teɣleq tɣiwant. Akka ar taswiɛt. Akka ruḥ di lehna. Tinhinan! A Tinhinan! Dayen iruḥ. A yemma. Qrib mmuteɣ. Kkawen ifadden-iw, ttergigint tgecrar-iw. Nesɛedda yiwet n teswiɛt n lxuf. Acu ara m-iniɣ a Naṣira weltma? Ussan zerrin ur ttemcabin ara. Kkes anezgum. Nniɣ-am-t-id tikkelt-nni iɛeddan, Nabil am yiwen deg warraw-iw. Melmi m-yehwa anṣuf yes-m, u s lferḥ. Ih, ad neqqim ad nqeṣṣer cwiṭ. Yečča-yi lxiq a weltma Naṣira. Ihi akka. Ttḥadar iman-im ula d kemm. Ay, anda akka yerra Nabil? Dɣa tura i yella di texxamt. Ur t-walaɣ ara a yelli. Nudaɣ-d akk tixxamin, ulac-it. Ruḥeɣ seqsaɣ Yuba, yečča-yi-d. Muqel ma yeqqim ara deg ufrag. D tidet, ahat din ay yili. Akka ziɣ qqen allen-im. Ayɣer? Aha, qqen allen-im ad tettwaliḍ ayɣer. Aha. Akken, ḥader ad d-twali. Ḥader. Xaṭi, xaṭi. Ḥader. Aha, tura. Ḥader. Ruḥ. Ldi allen-im. Bravo. Saḥit a mmi. Cḥal tecbeḥ, tanemmirt-ik. Ulac aɣilif. Temliḥ. Saḥit. Ay, mmi-s. Bravo. Saḥit a mmi, saḥit. Ad awen-id-ṭṭfeɣ la photo. Seggem-d iman-ik. Allez. Ales-d a Nabil. Ales-d. Dagi telliḍ? Nabil, acu k-yuɣen? Ayɣer tettruḍ? Iyya, kcem s axxam. Ini-yi-d, i ccɣel-nni ɣef i k-d-ḥkiɣ amek? Ah ya Ḥakim, tǧeɛleḍ-iyi ma ẓewreɣ kan di lleɛb n rayray, ssneɣ-as ula i lmus. Ula d nekk, mačči d kečč i walaɣ i wannect-a. Tadyant-agi meqqret fell-ak. Siwleɣ-ak-d akken ad yi-d-tnadiḍ wala izemren i ccɣel-agi. Teẓriḍ? Leɛmer yakk yella win i walaɣ iceggeɛ akken ad wten tameṭṭut-is s lmus. Dɣa wali-tt ass-a. Ihi amek? Llan sin yimdukal-iw. La ttxemmimeɣ anwa mi ara iniɣ deg-sen. Mi tt-id-tefriḍ deg uqerruy-ik d anwa, siwel-as. Tella tedyant nniḍen. Atan teččureḍ d tilufa a Ḥakim waqil. Yella yiwen ad k-d-fkeɣ isem-is. La ttnadiɣ fell-as. Bɣiɣ ad t-id-tafeḍ. I wagi sakin, d anwa-t? Wid kan. Muḥ Silan. Wagi ssneɣ-t. Dɣa igerrez imi tt-tessneḍ. Ihi siwel-as akken ad nemlil yid-s azekka ṣṣbeḥ. I sakin d acu ara s-iniɣ? Ẓriɣ belli netta ad yi-d-yesteqsi, ad yi-d-yini d acu tebɣiḍ ɣur-i. Ad d-muddeɣ deux mesures kan, ya. Deux mesures. Aya, vas-y. Deux, trois et quatre. Suɣen warrac a baba, ayen ara ɣ-temteḍ. Gar iɣallen-ik a baba, ur mazal ɣ-teṭṭfeḍ. Suɣen warrac a baba, ayen ara ɣ-temteḍ. Gar iɣallen-ik a baba, ur mazal ɣ-teṭṭfeḍ. Couplet. Walaɣ illi n talaba imeṭṭa ɣef iṣfa. Aɣ-d-eǧǧ akka. Voilà, c'est ça. Ad nɛawed. Aya, vas-y. Iɣallen-ik a baba, ur mazal ɣ-teṭṭfeḍ. Walaɣ illi n talaba d imeṭṭa ɣef iṣfa. Aɣ-d-eǧǧeḍ lweḥc d rrehba, d tanḥaft aɣ-tenfa. Ɛawed. Voilà, deux fois, là. Deux fois, deux fois. Yecbeḥ quand même. Belle mélodie. Aya, vas-y. Walaɣ illi n talaba d imeṭṭa ɣef iṣfa. Je préfère ad s-nɛawed waki, ya. Ad s-nɛawed, d'accord. Aya, vas-y. Aya, vas-y. Iɣallen-ik a baba, ur mazal ɣ-teṭṭfeḍ. Walaɣ illi n talaba imeṭṭa ɣef iṣfa. Aɣ-d-eǧǧeḍ lweḥc d rrehba, d tanḥaft aɣ-tenfa. Telha. Ad s-nɛawed, ad s-nɛawed. D yelli-s n yiwen n umeddakel-iw i ileḥḥu. Bɣiɣ ad t-id-afeɣ i wakken ad s-iniɣ ad s-yettixer. Ẓriɣ-t ileḥḥu d yiwet akkenni n teqcict. Acu ur cukkeɣ ara yezmer ad s-yeṭṭaxer. Iḥemmel-itt. Ihi nekk ṛeggmeɣ-as i umeddakel-iw. Ad tt-yeǧǧ s lebɣi-s neɣ mebla lebɣi-s. Yerna d win imi bɣiɣ ad siwleɣ ula d nekkini. Dommage. Rǧu. Imi akka ihi bien. Siwel-as, tusa-yi-d yiwet n tikti tetɛedda. D acu-tt tagi? Tameṭṭut-nni ɣef i d-nehder akken, taqcict-agi d yelli-s. Ma nniɣ-ak keččini d uccen, si ur ḍlimeɣ ara. Alammi d tura i k-fehmeɣ sani tleḥḥuḍ. Ih. Snat tɣawsiwin s yiwet teẓrut. Akka. Ad yiwet tameṭṭut, u bye bye yelli-s. Lameɛna, tella yiwet n lḥaǧa ur s-nxemmem ara. I wasmi ara temlil ad teɛqel, mačči siwa kan yelli-s ara s-tekkes. Ad tcekti ɣer la police, u yezmer ula d nekkini ay yesseddu yid-s. Ɣelṭ ur xemmeɣ ara i unect-a, yak. Tamezwarut ur yeslib ara akken ad s-yini nettat. Neɣ ad s-nini d nekk i la police. Si snat. Hatan ad s-neḥseb iqirr-d s unect-a. Waki d-yejbed. Ur tettamen ara. Ur yesɛi inigan, ur yesɛi ttbut. Ya axi Ḥakim, nniɣ-ak d uccen keččini. Aha siwel-as, meɛna ɣur-k ad s-tiniḍ isem-iw Ḥakim. Efk-as tamuggint i uzekka, ilaq ad nemlal ad nehder yid-s. Mačči d aɣbel.